Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Zamknijcie drzwi do kaplicy i stańcie dookoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zawieście całuny. Nie księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawy, tylko śmiał. Jak pan da? Czystcowe duszeczki, w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marz nie na dnie rzeczki, czy dla dotkliwszej kary, surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary, i piszczy i płacze drzewnie. Każda spieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady, wstępujcie w święty przybytek, jest jałmużna, są pacierze i jedzenie i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją, wy z pośpiechem. Skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, od... dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Naprzód wy z lekkimi duchy, coś się wśród tego panu ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu. Zabłysnęli i spłonęli, jak u takarstka kądzieli. Kto z was wietrzy błądzi szlakiem, w niebieskie nie wstać oprawy, tego lekkim, jasnym smakiem przyzywamy, zaklinamy. Mówcie, panu tego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Patrzcie, aż patrzcie do góry, coś tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry trzepiocze się twoje dzieci. Jak listkiem z listkiem w powiewie, kręcą się po cerkwi wierzchowie. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek i gra z aniołkiem. Jak listek z listkiem kręcą się po cerkwi wierzchowie. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek i gra z aniołkiem. Lecimy do mamy, cóż to mamą nie znasz Józia? Ja to Józia, ja ten samy, a to siostra moja Guzia. My transwaju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu ubił z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu, jak u muzyków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka, gdzie stąpimy wpływa trawka, gdzie dotknie rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, będzie nas nuda i trwoga, ach mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga, ach mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek, czyli o przysmaczek słodki? Są tu bączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwi. Ach, ja w mojemu życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki z fawola, a co zrobię, wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rosanki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modlów
i biesiady, niepotrzebna msza ofiarna, nie obłączki, lecz na chrusty, prosił kończy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał kończy ni razu, ten nie dostał słodyczy w niebie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dał górczycy, kto nie doznał górczycy ni razu, ten nie doznał słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, czegoś chciałeś? Obie Maciejowie, to ziarneczko, to ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie wysłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie Pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju, zostawcie na spokoju. Akysz, akysz. Straszna północ przybywa, zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny tam dużywa, stawcie w środku kocioł wódki. A gdy las on skina z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już mam gotów. Daję hasło. Buchnęło, zaprzało i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Dalej wyznaj cięższym duchem, coś ci jest do tego padało, przykuci zbrodni łańcuchem. Z ciałem i duszą po spodu. Choć lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy, dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli na rękach strochą ludzie nie chcą zwolnić mogą i zbawić piekielne jamy, której jest jeszcze tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy przez drzwi, wasz przez ognisko. Mówcie komu, czego pragnie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Tej kruki, sowy oblice, oby przeklęte żarłoki, puść mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie wokół mnie upiora, jak kość blady na polu wybladł. Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dymi błyskawice, oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele, głos rozczochlany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miodłem ognia ciepła, tak od potem piękna głowy, z takim zbiją się bliska. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci, przypatrzcie się tylko z bliska, przyjmijcie tylko sobie, ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska. Widzę, to rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie, ach, zbyt ciężka ręka boska, jestem złego ducha mocy, okropny cierpi męczarnie. Kiedy noc ziemię ogarnie, tam idę, szukajcie nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, nie znajdę błędą końca, wiecznych głodów jestem pasłą, a któż mnie nakarmić raczy, szarpie mnie żarłoczne tastwo, a któż będzie mój obrońca, nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne tastwo, a któż mu będzie obrońca, nie masz męką końca. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby dostać się do nieba. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła, wszystkie męki zniosąc na dnie. Wolę jęczyć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi, błąkać się wiecznie po ziemi, widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżnie ptaki, lecz niestety wyrok taki, że do buty w ciele muszę potępionem włóczyć duszę. Nim to z was poddań moi, pożywi mnie i napoi, ach, jak mnie pragnienie pali, gdyby mała woda miarki, a gdybyście mnie podali, choćby dwa pszenicy ziarka. A jak go pragnienie pali, gdyby mała woda miarka, a gdybyśmy mu podali, choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem, soki, kruki i puchacze, nigdyś pan posługi twoje, któreś ty pomoże głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje.
Hejsowy puchaczek kruki, szponami krzywi miedziowy, trzepajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie i tam ja szponą zagłębię. Dostanę aż do wątroby, nie znałeś litości, panie. Hejsowy puchaczek kruki i my nie znajmy litości. Szerpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szerpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu. Gruszka dojrzewała, jabłka się czerwieni. Trzy dni nic nie miałem w pustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jabłka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obłaba. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła. Tu trzeba dać przykład grozy. Bieg się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 pęków łozy. Każdą kość jak z kłosa żyto, jak od suchych strąków grochy. Od skóry mojej odbito, nie znałeś litości, panie. Hejsowy puchacze kruki i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadło nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie dotyczy umierać z głodu, bo mnie szybko zjęło samo. Pośród najtęższego głodu, stanąć się ciągło z bramą. Panie wołałem z wypytami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do góry. Matka w chacie leży w chorę, przyjrzyj się w maleńkim dzieciom. Panie, daj nam za pomogą, bo dalej wyżyć mogą. Ale ty, panie, bez duszy, kulając ruki w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, a i powie się dość cicha. Kto tam kością czupi w uszy, bo ten czy braczką dojcha. Posłuchaj, hej, Bóg mi zmusza, ze włosy wypełnić do obrota, wypełniając dzieci w wreśniku, spitaj przyjmowana strotę, nie mogłam znaleźć się na strechu. Z marszą mścią na drodze, nie znać litości, panie. Hejsowy puchaczek kruki i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadło nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nad niej świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Darmo też talerz, co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak muszę dręczyć się wieki wiekami. Sprawiedliwe rządzenie Boże. Bo ty nie był ani razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak musisz wręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe żądanie Boże, bo to nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Gdy nic tobie nie pomoże, idź wręcz sobie wręcz nie Boże. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna Ducha, czy widzisz ten tajski krzyż? Nie bierzesz jadła na polu, zostawże nas spór, a krzyż na krzyż. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła na polu, zostawcie nas w pokoju, a kysz, a kysz. Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec lasu. Zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blasku. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie. Teraz wy, pośrednie duchy, coście tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi w pospołu. Lecz od ludzkiej wolnej skazy, żyłyście na mnie światu, jako te czombryki z ślazy, ni z owocu, ni kwiatu, ani nie ukarmi zwierzę, ani się człowieku bierze. Lecz wolne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko, tak wysoko o ziemianki, była wasza piersi woko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy, was tym światłem i kadzidłem zapraszamy zaklinami. Pójdzie komu czego bramie, kto z was bramie, kto z was łoknie. A toż czy obraz Boga rodzicy, czy to aniel, czyli anielska postać, jak lekkim obrzutem odręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, głos z wietrzykami swa woli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Do nóg biała spływa szata, głos z wietrzykami swa woli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony zawiel, a przed nim bierze barany, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła, baś, baś, mój baranek. Baranek zawsze z daleka, motylka różeczką. Różeczką gorą. I już go trzyma
Trzyma go w dłoń, motylek zawsze ucieka. Na głowie mam wyraźny wianek, w ręku zielony babylek. Przede mną bierze baranek, na mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, Waś, Waś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką gonie. I już chwytam go w dłonie, motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosna poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La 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 la. Olej za gołąbków parę, chciała skocłować pusta, lecz i prośbę i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia i z Antosia śmieje się pierzchliwa Zosia. La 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje ubezgłośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19 przyigrawszy wiosnę, umarłam, znając troski, ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach nie dla świata. Myśl moja, nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła w łoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mówią mi krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jak je chcę, wyrabiam cuda. Wszędzie sobie stęcz rąbki, z przezroczystych łez poranku. Tworzę motylki, gołąbki, przecież nie wiem, skąd ta noga. Wyglądam kogoś za każdym przylestem. Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Będzie w górę, w dół z ukosa, tak pośród pierzchliwej fali. Wieczną przylatują w drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród powierzchliwej fali, przez wieczne lecą sobie zdroże, ani zbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Czego potrzebujesz, duszeczką, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mi, nikt mnie nie potrzeba. Niechaj podziewne młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z niemi. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo bierzecie, to są marne dzień. Darmo rączki ściąga biedna. Wraz ją spędzi wiatru tchnieni, lecz nie płać, piękna dziewica. Oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz latać, musisz sama jedna latać zatem przez dwa roki, a potem staniesz za niebieskim progiem, dziś modlitwa nic nie zjedna. Lecz sobie z Panem Bogiem, a kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawszy nas w spokoju. Akysz, akysz. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawcie nas w spokoju. Akysz, akysz. Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatnim wołam go skazem. Dla was ta biesiada drobna. Gaście mak, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy. Bierzcie czego, której braknie, która pragnie, która łaknie. Czas odemknąć drzwi kaplicy, zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut bije, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojcu gdzie. Stójcie. Cóż to? Jeszcze mara. Pasterko, od tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, że czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie na Boga. Dla Boga. Wszak to zapada pod podłoga i białe, blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce i stanęło tuż przy boku, zwraca lice ku pasterce. Białe lice i odsłony jakoś niech po nowym roku, wzrok dziki i zasępiony utopił całkiem w oku. Patrzcie, ach patrzcie na serce, jaka tu pąsowa pręga.
tak jakby pąsowa wstęga, albo jak szlokiem podaje, pospieszy aż do nóg sięga. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi w pasterce. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi w pasterce. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o fajne nieba, czyli o święcone wody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Odpowiadaj, mamie lata. Cóż to? Nic nie odpowiada? Cóż to nic nie odpowiada? Gdy garcisz uszami pierogi, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, winie ojca syna ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kryś. A kto prośby nie posłucha, winie ojca syna ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawcie nas w spokoju. A kryś. Przebył. Cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przeklęta czy Boga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklął w imię Boga. Precz stąd, na lasy, na rzeki i zgin, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy i nie przepada. I milczy i nie przepada. Darmo, proszę, darmo gromię. On się przeklęstwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza, nie pomaga i kropidło. Bo utrapione strożydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Bo utrapione strażydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie. To jest nasz rozum człowieczy. Pasterko, znasz tą osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak może rodzina zdrowa. Cóż to? Nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czego uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Czegoż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Daj mnie stółek i gromnicę, zapalem jeszcze poświecę. Próżno padł, próżno świecę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Czegoż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Idziemy z nią. On za nią wszędzie. Co to będzie? Idziemy z nią. On za nią wszędzie. Co to będzie?